Bamasaba mwesi mwenayo kamasina Dorcas Kimono umwakanisi we programu Lumasaba to the world abe namenyele nga sinakandisa ta olwebiyangafu bikhali bitwela ta anga awo ingo ewefwe khwafunakho kamasika natsa na nasokha na nalilakanga nomanyile nga wafwilile suwela sufwana ufune kamakhuwa kamalayi ta kamakhuwa kamabi osokha wa weshenda andulo walila bulayi wasikhikha ori wa lirima lyawola wasila newakobola mubandu ari nakobola embakandisa eprogram nga nintela khukhola tsaka shano nese nomukeni bafura bukali bali mubyebuwuli munyamwa mwamumanya bulayi ne abana inga eyo banyala bamanya busa likono lyongene nga sebamubonakho ta mbwenu mendi mbwenu mukanikhile namwe mwene ekanikhile nesakila mukanikhile mwene khakanikhe khoba ali ni lulimi lukenda bulayi busa muhanwa kile murerere khulwekhuba nosindela bawawuma ta babarambisa bubonelo ta ndela abakanikha papa nakhwakanile manya wibule esi Wanyala bamasaba mayi Dorcas mayi wabonekha ndi nasima wanyala wabonekha so you so you mayi so mayi na khwama khubawo nga khwama khu bwasha bona bwilabula khukhwilabula mba emanyisa busakhulu busakhulu chiloma enzile nekhuli khukanikha omwene ori bamasaba to the world khakhulome khuri bamasaba nga khwiyanishila nge bamasaba nga khwiyokesanisa siba khwiyokesanisa shibala shikhumanya khuba bawulila busa bari bamasaba ne bakhumanya bandu shi khwama waye khwakwawo busa khwama namwe shina ne ate nafwe abe nga warebile oryo nafwe abe shikhumanya ta khurusakho nafwe khwareba besi khwatuyawo ate ndi nabo barurawo nafwe ndi khwaramilawo inga ari khukana bino nga waramile nabyo khwabolele Dorcas naye ndi nga efwe khwatsile naye abolele abandi khwama khubano bamasaba tsingano tsingale tsikhuloma tsiri kukaba masaba nga siwatsile khukuka ta iwe nanu ise bananga bari nabende wamoto bazungu bamamba nitsimbakha nabo bandakho lyawe bari Simon Peter nenga lye bamasaba lilyene bamasaba mushibala ise bari nabende wamoto papa niye omusakhulu aba wamoto warurawo shaliyo ta umutakhani wamutakhani so umwene owamurera wamulanga wamwisa etayi ne ise omumasaba mayi mayi Maria Masibo naye umusani tsana uwamurera naye ndi wamulanga ari akobole eleyo mupatili itayi shaliyo ta babandu bano bandera mushibala namakhubawo netsa khalekho kumayi siwatsile engolobe ita mayi kimono ni bamasaba besi khuli khubukana khwiyokesanise mushibala netsa kumwakha kwa makhuba kwe 57 sefura linambo lyenywe Uganda bukhulu indifurira kimyakha kirano kyongene tawe mbo nilyo lyasaliwa kasesaba na kibili nese nasaliwa kasesaba na musanvu kasesaba na musanvu nime karano na musanvu amini karano na musanvu so nareba basakhulu bambolela na bamasaba nishoshi ari nafuna bulekeli baloma bari bamasaba shibakwa busa bama mukulu wa wele ta bamasaba bama khwitsa nenga betsila mumundu uwachendana mundu yuno bakhumanya atufisa ama ne baloma bari abirira mu lukingi masaba lukingi masaba lwesi basamba metsi batyukha bari eligoni eligoni ate ni eligoni shene esho kimono bano nga bambolela lukano luno nayo ndi shiya basamba metsi basungu ta bawanga ta eligonyi isho shaba shilomo she lumasai lumasai shimanyisa shiri eligonye eligonye mulumasai niye sulomo ori isi inyanga yama isi inyanga yama ari nga bazungu bareba bamasai bari iyo waye bamasai bari Iyo elogonye Ise isi inyanga isi yama. inyanga yama. Ari bazungu bakhasiwa khuloma elogonye nibo baloma bari eligone. So khwama khubawo bamasaba baloma bari umusani kuka wefwe omukhale oyu amila mulukingi umwo nga akenda khuwulila baloma bari anyala waba abirira mu Ethiopia isi balanga khale bari Abyssinia. So baloma bari afana waluyila ano mulukingi wabona bulamu buliyo bunyifu bulayi waloma ari Wamala wekhala awo. shinarwano ta. Mumasaba yuno lulomo ali ni tsinomo shitsaba ndwela ta tsifanane ta kila obona khulimo ni tsilomo nga olikho okanikha Dorcas imanya ndi umwana oyu wefwe omubuya oyu oyu kimono Dorcas oyu umubuya oyu bayudaya nabo bakhola baryo kila obona ewe Dorcas mubayibuli ikhulanga eri Tabitha. So ari nafwe khuli ni lulimi lwe mwalo isi ifwe balanga bari babuya khwaba ni lulimi lwe akari isi bano balanga bari lulungokho nibo bawanale khwaba ni lulimi lwe ngaki wa mwambu. Khufuchilisananga khuli khukanikha babana bomwana mutwela ne tsinimi tsino isi umuwanga omwene aloma ari dialect khumanya khuri oyu wa mubuya Oyu muwambu oyu muwambu nenga byesi babangokho nibabakanikha lusoba babangokho nibesi khulanga khuri bakanikha lusoba bamwa aba be akari awo bembali awo akari awo abene sirimba be mushirimba bali ambi ni kumulilo ate babanyowa khubona kamachesi khulwekhuba kamasomelo kosi umuwanga nga akarere akabusa abwandu Musirimba awo. So chilanga abe khuli khukanikha ninabo nebalomile bari inywe muliye emanju Khemurame imanju yani ni bubulo ni mana afe ni namisindwe shitufu muli batufu khulwekhuba inywe mwanyowa khubona buwanga oyo alama waremelela awo wabarerawo kamasomelo wabarerawo kamadwalilo. So bamasaba bano mayi khwama khuwulila nga baloma bari umusani yuno lisina lilyene bamulanga bari mundu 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 nga watsile khulolelela bulayi khuli khuchenda khwabona khuri baganda bari bakhuloma bari bakhusalikha mufwe bali neshilomo mundu shabakhasi nibo banyala khuloma bari muntu ti. So nga khwelolelele bulayi khuloma khuri khunyala khwaba khwasala babandu be Buganda nefwe khakhurame Mumasaba. So imasaba eyo umusani yuno elogonye lukingi masaba uwaba mundu khwaloma khuri shashukha shiryena nuwo babandu bano baba ni kamasina kabakanikhakho ne ate kenjawulo. Mwanyowa mwaloma muli mundu ate ndi mwachilawo muli masaba Muli masaba nendi khwachilawo babandi muli bachisu nenga byosi bikanikha Khumundu khumundu mutwela ate bikanikha khumundu isi khuli khuloma khuri umundu umwana basalikha nenga bama mumwene oyo. So ifwe khwaloma khuri neshina kamasina ketsana karye masaba yuno asala babana besi khwama khukanikhakho bano bamasaba bano khulikho khwitegelesanga shitufu bali nga bayudaya bayudaya kila enomande kimono inywe babalanga ewe bari Tabitha bakhola abashiba bakhasi inamba ta bamasaba nabo baba baryo khuloma khuri masaba yuno asala babana be bakhana ni basani ne basani mbonyene besi bakanikhakho abe sinawulakho ndi abe wakhumanya ewe ta mutwela mbori umwana oyu bayaya ndikho khukanishila khukanishila bamasaba kanikha kanikha. So umumasaba yuno uwasala babana bano besi khukanikhakho basani bataru aba ni bakhana ne bakhana bano babakha litosi balakhukana shibababola ta bayudaya nabo bakholatsaka baryo era babaloma bari nga bali khubala babana bawe babala basani bongene ni Bible nga wetsile khusoma khawulile baloma bari he fed 5,000 plus women. and children. Wawulile mayi Ala siwulile. Ali bamasaba nabo khwawulilakho basani bataru bano, khwawulilakho umusani isi khulanga khuli Mubuya, khwawulilakho umusani Mwambu. Mwambu, khwawulilakho nomusani Wanale. Wanale. Khushikhola khurebelesa khwefwe khukana khumanya lwashina bamasaba bakhakana khulopa babana bawe bengasi ta. Ari shono sho khukhashenzelese khurebelese khubone khuri baba barombola namwe baba shibali mumafuki bari obalakho basani bonyene. Nabana bakhana abana benga? Bakhana babana bakhana bano nga khenziye nga khurunga mbola kane khwole isi bakhubolela bari umukhana yuno niyanyala waba uwasala ni bulebe bwesi baganda baloma bari bwetsa paka khuno. Nekha khunyowe ninoyu umusani Masaba. Masaba waba Masaba ate wamenya mulukingi nalwo khwalolanga khuli Masaba. Nenga lukingi luno lwama mulisina lye bamasai elogonye khwarama nayo ndi kamasina kano nga kaloma khushinu shitwela lukingi ne elogonye khwaloma khuri bari isi inyanga yama. Khwama khuriena nundi khwikila bagisu isho nasho shesinganile bamasaba babali bulafu ninano bamanye khula khuba eliyo esi khukanishila khuri fwe shikhuli bamasaba ta, fwe khuli bagisu. Ne ili ngenanga Dorcas ndi Tabitha naloma busa omwana wase naye mayi Dorcas ili embuka nga nakhulangile ndi Tabitha omanya oli ndi khenoma iwewe. So shimuba bandu babili ta, sitili uloma ni babandu waloma ori se papa nanga ali Dorcas ne bisera ebindi wananga ali Tabitha. I'm the one. Ari bamasaba bano omwana Mwambu umukhulu wewe uwa Masaba aba uwuyika tsisolo ate nga Ata buyifi. Buyifi ate wakhola kamafumo shikhumanya oba mwene aba abikhola khukhakha khwongelakho bamasaba Khwayimilisa wabona. Khwayimilisa. Na bamasai benjila ano ngeli si khubalanga khuri bali khuboda side ya tayi Ye mukenya. Iye mukenya benjila ano beba tsing'afu tsa masaba nenga bebile tsing'afu itso baba bebilemo iwunwa ingali nabi isi family ikana. So umusani Mwambu yuno ese khukanikhakho omukhulu wefwe yuno waloma ari shina lekha bamasai bayile bibyayo ebyo ta, wachili khabayile biramile ne Iwunwa iwunwa eyo paka ta. nakha nachikobosa. So walondakho luchele wola mumanyata isi bamasai babisile Tsikhafu. bibyayo tsikhafu. So ingeli saba ni tsimbwa tse ate nga tsindafu ate waba nga ali ni kamafumo kewe karisa. So bamasai bakwa mushirisa bamuloma bari ukhakhwira ni tsimbwa tso ta sute ingisu yowo Uchise. oyileyo iwunwa niyo bamasai balanga bali ingisu. Ari nga bamuwele ingisu baramanga beyanga bari musani we ingisu uyu wetsa khwira busa. So lisina lye mugisu nalyo ingisu. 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 So nalyo ndi lyalonda khumwana wa Masaba Mwambu. Oloma ori bamasai ikhafu iwunwa bake bari ingisu. Ingisu. Mulimi lwabwe lwene. Lumasai. Lumasai. Nisha lelo nga watsileyo nga baloma bari ingisu baba bali khumanyisa Iwunwa. iwunwa. Ari fwe fwesi bakhulanga tsiwunwa. Ari fwe fwesi. Mbamo tsimasoti tsimasoti ta. Imbo ari iwe na nga natwile Dorcas nakhulangile nikalebo nengisi iyi weni yoloba ori papa ta. Sendi masoti. Oli papa ate sholi se Ori oh asi wambone bulayi ta ese iyi masoti. Nakwarire komasini. Ori anyari ingisu. Nenga ingisu lisina shalonda khumwambu nje lisi aba ni kamelu nabi khuwonesa Iwunwa iwunwa yawe yewe. ya papa wewe ye family achikobosa. So bano barama bamubwira ari nga bamubwira bari Omanyile nga bakhubwilile ukana khutsya ni shiloma esho shekhubwile. Wawulila oyu uloma ari sabalwanyi. Ari ise sabalwanyi. Khulwekhuba bamulangileyo bari umwana oyu naye kamaya murafu. Tsindalo tsonyene niye shonamuminila mumbafu akane ta. So ari mzee naye ari ise nase ise sabalwanyi. So oyo mayi mwambu omukhulu wefwe. Nawo nga wabele omukhulu wefwe mwambu yuno papawe wasala babana babandi nga nekhukanishile wasala basinde ni bakhana ne bamasaba ingeli isi bebilisa shiyudaya ate baloma bari babira mu Ethiopia, mu Ethiopia mulimo bayudaya bakali mayi. So wongelakho wanale wongelakho mubuya. Wanale yuno naye ali ni kamasina naye kamakali. Era babandu bereba bari bamasaba bano bama baryena khubona ni kiminiongo kyabwe kimilala kifwana utyori bakikhwasakho busa shichaba chichawe chenjilawo busa. So umwana yuno mwambu uyo khwamanyile khuli umukhulu niye oba esi khwalanga khale khale khuli North Bugisu. Era baloma bari mwambu in general ni basengelisi papawe akana nabi mubunyifu. Mwambu naye akana nabi niye shamuresa ami mungingi mungaji. Kila obona nga wabone ninakhono kheng'onjelekho mumatile emwalo nibo shibakanayo nabi ta. Era kila obona ni bulambuli shifo shawe she bulambuli bashileshela busa balambuli. Babandu bagenda busa banyola shiliyo busa bekhala. Baloba khushitsyamo. Ate baloma bari mwambu umwana mwambu ni babana be baryatsaka bikunzyo. Ate ababi banabi imatila. Imatila. Polisi beshilayo nga batsile khuwika tsisolo balota kumusuja kwabahambile. So mayi uyo mwambu yuno khwamwolakho ni bamasai nga abasolanisa. Warera lisina lyengisu. Warera ni lisina lyengisu khwekela bagisu. Khukana khumanye khuwonjelekho khakhandu khamayi Dorcas ni mwana wefwe oyo. Khukana khumanyise bamasaba balio khuri unyala walanga omundu uli president oba walanga omundu uri his excellency oba walanga omundu uri head of state khuba khuli khuloma khumundu mutwela. Unyala walanga omundu uri king of kings oba uri god oba uri wele noba uli khomanyisa mundu mutwela muyinga. Ari ifwe nga omundu ali khaloma Dorcas ari umugisu ne khwabone story yefwe eyi yama emasai shikhunyala khwaloma khuri obo bukhomo ta khulwe khuba khwabonele khuri yaba inzo shibwaba bukhomo ta. Ana bakakasa bari umusani uyu alarie shimanyisa shiri khwakha khwabanga khuyulililamo bulayi mumasina kefwe kakosi khulwe khuba bakhubolele bari uyu ama Ethiopia wauya wetsa ano ate bamulanga bari masaba ate wasala omwana wewe mwambu ate mwambu yuno waba wetsimbakha bulayi sabalwanyi wefwe bamasabe bamulanga bari ingisu. So ari nga abe bali khukhulanga bari bagisu khwakha khwewulila bulayi abandu bengisu babandu bengisu babandu bekamani babandu banyala balwanilila bibyawe. So mukhaloma muri shilomo bagisu shekhukhoma ta. Mayi nga khwaleshilekho bamasaba wasala babandu bewe bano ne khwarama ni isi khulangile khuri identities tsikhali tsifanane ta. Ni lulimi lwefwe lumasaba ni lulimi lwefwe lugisu ngewe Dorcas waandishile ne nayele babana ba mwambu basomanga lubatambisa nenga khuli babana bomundu mutwela ne ari Dorcas nga waandishile lumasaba uwe budadiri nga ali khasoma aloma ari uyu wandishile omubuya lulwawe lwakhona lulwawe lwakhona nafwe nga waandishile lwengaki lwe budadiri nafwe nga oli khosoma emwalo usoma amole usoma amole ta wimenyelesa uyusamo nga omwene mubwongo nga omwene mukana nenga we are the same bandu khuli batwela bofesi babana bamasaba babana bamasaba khakhumanyise babandu befwe khuri yes khuli babandu bomundu mutwela. Ne wele umwene wakhalawo bulomo bwesi khukanikha bwabanga Bukhurawuramo. Bukhurawuramo. Isho shirera shi? Isho shikhwolesa khuloma khuri fwesi wele wakhurera waloma ari ta, angabanga muloma bino shibiyambakana bulayi nina bino, ne nabayile liloba lilayi. Ate nabayile luchingi ulwo lulayi lunyifu. Ate nabayile kametsi kamakali. Emayi Dorcas wamanya ori bamasaba khwa khwekalawo kametsi kakama mulukingi masaba ni bemubimbi shibakafuna kametsi ta. Abe wamanya esho. Iya ta, akho khomanyisa kama wa ketsa karie. We wamanya ori kametsi kakekha kesi ubona kosi bali impologoma, kametsi kakekha manafa kola emwalo ketsula kama mumasaba kosi. Mount Masaba. Ah, khenga nga busiri bali besi sinakhola byesi balanga bari geography ta. Ali byosi kheniyikila Ari ano. sendi khe Nga mbolele mwawulile omwana. nometsi namanya ta mukhamba sa muri khane khanibirisakho busa ta khenga niyelera kamasima khulwe khuba ano khakhubolanga ni bili. Papa ndekele. Chile nanjile chilo nanjile ikhubolele na nga khuli khubusanisa kametsi. Kesi ubona kosi kesi ubukha nga wama ekampala oli khotsia engo mumasika mumikholo munayu buli kametsi kesi ubukha kosi imubimbi wakha wamanya ori karundukha imasaba kekha kabusana kabusana kama engaki lilisina lindi kola emwalo akatuya bari manafu nga kakatanilekho kama engaki bari kanayu bubwitsi bufwitifwiti kola emwalo bari uyutsutsu. Namanya na manafa aliwo esawetelawo wakhalisamo bari bamulanga bari malaba amala neno bari mpologoma batsa balanga bari isho nasimanyile. Ari ni shishindi nga wetsile khwitekelesa basomesi ba geography bano bakhakhubolele bari mzee aloma shitufu nako ke Kenya kesuwulila bari ke side iyi paka ekisumu nakondi kama musemu mountain side ye yenjelekha nako katsia kario katsutsukha kekha kola paka kola mu Lake Victoria ye ye Kisumu side ye Kisumu. So masaba shishili shishindu shesi abe khwinyakilakho busa ta ni shishindi shifurire elala bukali khuba bari ifwe khuloma khuri khukana khulechela babandu khuloma khuri nga mwakhwimile nafwe khunabema abe khunyala khwakhalilisa kametsi nekhukakhalilisa njelisha mbo nga khwakakhalilisile kanatsutsukha webayaya bekenya bekenya ne kakhumile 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 ate kakhumile wele wakhola ari chiloba namina akhakakho ari akana khwikalawo nayo khulwekhuba ari bamisiri bakhukulisa efwe byesi bakhuwa lwashina nafwe efwe kametsi kefwe khubalekhela batsa busa so ne byamukhasa khulwekhuba khali ketsula kakhumile emayi khakhandu khano wakhakhamanya bulayi khulomile khuli bamasaba ni bajisu shino mundu mutwela khwaloma khuli ne bamasaba tsana bano bali ni bibindu bibakata khubasani besi khulangile khuli bayudaya khwaloma khuri bamasaba nga bali khuwenza history yawe batsa khukundua bari bamila side ya Ethiopia benjila akariya batuya luchingi lunyifu lwamasaba lwa Elgon baloma bari nabo babandi bandaye fwe bemwalo wakha wenjisa khakhandu kho bamasaba bakhamanya barwenzururu bekhu Mount Rwenzori nga watsile khubetekelesa bulayi byesi khuli khukanikha ebi bawulile balomanga efwe nasina balobo nga bakandikhile waliwo besimu nasinambilisamo ukhawulile mustudio yatayi abamba nga bali khukanikha bamasaba khuwulile tsingingi tsino mutsungu watsiyambilisakho ala khukhubolela shina shakila bano nabo baloma bari nibo belosela babirile ekongo nabo bola khurwenzori nabo bola khurwenzori batuya nabo bunyifunyifu bwo nabo bekhala abwenawo connection ya Dorcas ni babandu bano besi khukana khuyambakho shina nabo bekhu Mount Elgon Masaba benjile embalo bekhu Mount Rwenzori nabo benjile embalo bakanikha bindu bifanakana babandu bekhu Rwenzori ni babandu bekhu Mount Elgon ifwe bakhuloma bari Elgonye sinyanga yama abo babaloma bari iyo isikwa Umuzungu walakhukana khuloma busa ari olwo lwesi inyanga ikwa waloma busa niye ari mountains of the moon, ari lukingi lwe kumwesi. Awo mbaboneyo kumwesi. Lukingi lwe kumwesi shakana aloma ari shakana abonekhana nga unyoma aba ari olwo lukingi lwe babandu aba be inyanga mushilo. ikwa ta Esi inyanga ikwa wabakholela sheda yari olu lukingi lwe kumwesi nayo shibonekhane nga shiloma shiri aa mbefwe lulwefwe lwe kumwesi nafwe khuba mubuwanga shikhuba mushilima ta. So abo benjila embalu nafwe khwinjila embalu, bali khulukingi nafwe khuli khulukingi ate shilomekhana shiri ni kamani ke khuramba kafananga kakambakana. Kafanakana. Ate baloma bari ni burafu inywenyi bechi ni ba abo mukhalala mangu abe washimanya esho. Nza khwimenielesa. Mbondi Wolobe simanyile, wolobe simanyile abame mountain of the moon tayi. Bamasaba ni Nyabe. bechi. Aa sa mwene nayimanya. Bari- Basi nabamanya ari nza khwimenielesa beyo. Ehe, so khakhandu khakali mwambu akhola lisina lye ingishu wanale niyo orele embalu. Wanale niyorere embalu. Niyo orele embalu. Arie. Wanale umwana wanale yuno niye uwarera kumutawana. Lisina lyewe kane ndikhuwe nenga khunyowa khukhwene afwananga uwachendachendanakho. Kheng'ubolele bulayi mayi khali ano khali ano khaloma khari abatsaka asala babana bewe atuya omukhana umukalenjini isi inywe mulanga muli barwa wamwira wamukwana wamwira. Wamubesa wamwira. Wamubesa wamwira nga naye wakana khukopa bya wandaye mwambu bye khuyika tsisolo khutsa bubwifi. Wanina mungaki umwo khubika tsisolo waluwa wahambisa kumulilo wakona ebwene. Wala khukona ta ahambisa kumusi so kumusi kuno bikhana birwa bino byaba khumwinyawo somewhere luki ngokhaba shangelekha ngokhaba ekufu. Omundu waba omundu ali isusi ibuburu khwisomelo lya bakhana lye bakha girls. Ewe wabona lisusi mwabona lisusi muli khumwinyawo mwabona emukufu muri shina shili tayi yeyo. So mung'ayo tse bubwana mwaloma muri khutime khutsyeyo khakhubona onyowa bano bakhola nga tsimbakha bali khutimisa lisusi so nga bolayo batuya omusani yuno nga nubone bayifi bebuwaka kamafu wafwanile kusolo bafanile kusolo kamafumo kukhima kako kulikho alikhosha byekhulya they feared khashekha kharya nabi khakhabamo khakhulu ari buno bwaluwa bushili aba bufwiti bwalakhola nakhola ta ate yuno atimanga akana aloma ari umukhulu ise shingana bafwiti bambira ta bano baluwa yuno wakwa mumusani yuno mumasaba wowoyo so ari nga muwanale shirisa sha shamuwamba lwekhuba omusani abonekha burafu kamafumo kwara binayu so shirisa esho nga shamuwamba wamanya mbo ari nga omusani wasowayilewe niye wamunamuna niye wa natuya bona nangala silayi nokasi wawulile natuya khasanja khandi ari niye ngamunamuna umukhana yuno waloma ari afwana shali umubi sali umubi ta afwana shali umubi ta inguke namwe omundu abe afwana nga nabe niyembelele eno yananzira nebona wamunamunile so umukhana welamo kamani kamani yuno wakhonjelesa omukhana wakobose wenywe imasaba ibumasaba nga wakobosele wenywe masaba we dokasi wasala babana balwala lwala sikili balwala lwala buli sawa lekhe wowo fwe Baniaka, baniaka bene. batera kamani mbamo. Wabona nga achanjaba aluwa Bawetselela. Bawetselela kale wabona ari shina ari papawe ni bashe ba no babana ewe balwala lwala khuchanjaba shibawona ta yabashi. So uyo naye umukhana esi yabukula wetsa naye bafwana bewawe baramanga bayenza umwana atsya waye wafana Atibila waye binanu bisolo byalya namwe bisolo byalya namwe shinanu. So barebelesa bulayi bamanya bari aa umusani uwika tsisolo umumasaba aba muchewa nefwe khwatima bubwashe buno bukanikha Bukanikha. Ifwe khwaluwa niye watsya isi lisusi lyaba ne afwana umusani oyo amuyila iwawe watsya naye balakhuloma bari wamubesa ta. Wamubesa ta. So papawe umusani wa mukhana yuno isi mulanga muli Nabarwa. Nabarwa Papa naye Nabarwa. Umukhana ese oyu isi yuno wanalayile niye Nabarwa. Elinga khukholoma khuri mbo ari ariwete ariwetororo banya bakhulanga bari namukisu shili ta umumasaba umukhana wefwe umumasaba nga bakana khwawula mubana Ngani balanga bari umubutu. Nga nibalanga bari umubutu. Aha umubutu ali waye umusetsa wenywe anyala wabalanga Umusoba, umusoba ali. Umusoba umusoba ali waye like that. Umushika. Umushika ni babandi oba baye umuchibokolo. So bamasaba lisina lyo mukhana yuno shikhwalimanya ta khwamulanga busa khuli Nabarwa. Kila owulila baloma bari ayi imbalu yetsa ni Nabarwa. Nenga Nabarwa aba umukalenjini isi ifwe bamasaba khulanga khuli barwa. Ari yuno umusani wewe nga ari umwana wase ibubutu oba isi wama akhaloma ari aa khembuwe tsingato ino ndekhe menzachekho. So wayenza engami indayi yamuwa umukoko ne bamukholela bucheni ne walya nenga bubwana Wabona bulya bumuboneshela Bubi. Bubwana bumuboneshela bubi. Iyo fashion iyo fashion yeliyo tsili tsibili kana obone khabona ikindi. Now waloma ari babana bano sinake banyala khabari. Ne waba ali ni solution waba ali ni shekhukhwilamo waloma mukhwasi wewe ari mabana bano ingeli sibali khulwalamo ari kwashile kube kumwiniongo kwewefwe kumwiniongo kwewefwe ali khamanyisa khubakheba Khukheba abana namwe khukheba khukheba umusapapa. babana Khukheba khukheba abana. Babana. So warebile khandu khalayi khulwekhuba one version iloma bakhala babana imbalu yetsilakho. Second version Iloma baloma bari oyo uwacheniya iburwa Nisi Wanale. bakheba. Nisi bakheba. Niye shili sibakheba ta barya abo baloma bari ifwe khakhandu kho khakumutawana nabi ate ewe shulu ing'ola yefwe ta iyo eng'ole iyo version ikindi nekha khunyowe khumale ye bubwana buno. So bubwana buno khotsawe waloma ari babana banafa kasita khula khubakholakho Kimikholo kumwiniongo kuminiongo kwewefu. kwebarwa ta. Kwebarwa ta. So khukhwama mawawe ali umurwa babana bano yashile be baambiwa ni kumusilo kwewefwe ari so therefore abe ikaniwa khwabakhala embalo nuwo bawola baloma bari khotsa wawe we babana umwene khotsa wawe we babana uwetsa khucheniyoyo abasheba babana bawanale. That is one version. Now nga wabashebile kana otye witegelese nabi ibuchisi yesu beyo babana basani siusalikha nabo oba babana basani besi musalaka oba babana basani bapapa besi Papa mutswa basi, nabo nga aba babashebile baba nabi kamaki. Kumunyongo kwe bamasaba kuno kwatandikha nga khotsa wewe babana bano wabakhalile embalu babana abi kamaki Balie Bamasaba belewo khangu. Tawe baba kamaki aba niko kaliwo mubungi ne kamaki kano yaba ilimo science kamaki kesamo omundu kamani Proteins. mangu shili ta mayi Aha. Kali ndi ingambo eyo niwo omwana kamabele so therefore babana aba in a few days Bela baterere. Nga bamiliya ni bukhoba bafwana nga khakhoba khatokasa ikha ari wola akhuno eh bona babana betsa khufwa busa. Nekhana imbalu iwonesa. Bana khumanya bari kamaki kali khufa imbalu kana emilise Eh. ari bamasaba ba eh unywe ngana bona Imbalu emilise. Imbalu kana emilise. Nase khabakhebe, nase bakhebe. Ari nasakane bakhebe so kwechila kumwiniongo kwe bamasaba nenga ate up to today nga umumasaba wingile embalu baloma bari nimumusondele. Umufuru alya kamaki. Eh, nimumusondele kamaki era nga oza khumubonakho baloma bari eh, Eh, wacha urera busa liki. umufuru. Wala khurera liki Wala ta. liki Oyo ta. ari nderere ingokho esala inabera kamene. Eh, nderire ingokho kana ingokho imurere Eh, kamaki. Alye kana eyiwe abaye iye fashion indwela. Fashion number two ili very important ukhatsi-connectinga ukhatsibone nga tsiba tsindayi nabi. Fashion number two umwene umusani sikhulanga khuri wanale yuno baloma bari niye in the 15th century kimyakha ekyo kimikhale aba nga wachenile iburwa baloma bari niye Niye watsa, uwachenia wesuta iburwa. watsa esi Eh, basala watsa omukhana. iburwa tawe Eh. ari bya omukhana shibiliyo ta Oh. bishili. Eh, akhali omukhana ta. Eh, Niyo watsa acheniakho iburwa. iburwa watuya bali mumukholo kwawe kwembalu khubukhana buno khakhana khamuloma khari aa Ne bakhokhe bano efwe shikhutsya mubasani bakhali mubasani bakhali bakhebe ta. basinde ta. Ne niye umusani yuno walolelelanga bali khukhala bafye kimyakha shesi ali ni kimilala balala bafura ndinga nubona ari ifwe wefwe bukisu banyole bagwere bateso besi khuba ninabo bebudama ni na karamoja alolelela khashe khasale abe Ni bagwere. basomana ni bagwere alolelela khakhana khasololi khamasaba kimyakha 13 khali khasuna khusawu bakhala naye waloma ari aa Nase bakhale. nase ni bakhale Bakhale khe bakhale bakhale khame nese. khasale khese khakhakumese. Senarya Eh, ta. baloma bari wandikha asi nuwo Ulomore. Eh, samwene Ukakaso okanile. samwene okanile. Eh, samwene okanile. Sebakhuwambe ni kamani. Khulwe khuba khunyala khwakhukhala walwala wafwa babandu bo Baba bakhuwambe. rifokho, eh. So khakhana khano fashion yino kano okitekelese nabi ili very very important nga wachenile eyo ne wafwana shirukuruku she khukana omukhana ate ni shirukuruku she condition omukhana ari fwe shikhukhwalikha Khubasa khubasa- khubasinde khubasinde. ta. Ne wareba waloma ari nenga mwangalile ngafwane niyena eh wawulile tokasi mwayitapisa nga mwangalile ngafwane niyena ari nga nobone babandu ba Africa bali ni wonderful illustrations babukula etwayo ekoko bakikhala kumubono likosi bakhalile elala Bakisinza. barusakho bakisinza barusakho kumurwe lisielo lye likosi lyengokho lyekha lyalekha likosi ibulafu. Lyalekha likosi ibulafu. Basuta etwaya bamurera bamwokesa bawulile mwana wase nokasi Isayo. barera babolela omwana omusinde yuno olikho khabisana ari nase enyala na nenjila baloma bari nga khwakhukhalile embalu urebile ori ukhafwana oriena ukhafwana ori bamwokesa likosi Likosi lyengokho. lyengokho. Nga bamwele ningokho ingene na lwe tsimbakha tsingali ngbolele ni bamasaba baba ni tsimbakha shitsili khutandikha ari ta bamuleshela ningokho etwayi wasuta wayila engo iwawe iwanale Iwanale. Papa ari ngana khwinjila embalu bengo bamuloma bari imbalu na binanu niyefi aloma ari aa nakye niyile etayi natuya bashasi balikho benjila. Ne banoma bari naloma ndi nosengana khukhwinjila. Baloma bari aa shunyala ta. Nabomisa. Nabomisa nabareba endi nga mwang'alile fwana ndyena. Bakhala etwayi eyi bamba bari example khafwane nga bakhukhalile okhafwana ori. Papa nga nakhwinjila embalo aratsilisa rarawe wanale nga nakhwinjila aratsilisa Rarawe masaba. Nga nakhwinjila embalo wamuloma ari papa ubi solikho okanikha efwe khwakhubimanya ta ne waloma ari nga bari wenjile embalo yakhurisile nga wenjile embalo bari yakhurisile bari na bisirani biamba shikukami shosi. So papa wanale waloma ari aa olikho khuratsilisa wandatsilisile nabi ari nga abe okana khukhwinjila embalu yowo shunemano mushikukano ta. Onekhe mwalo Lwekhuba bisilani binyala byakhuwamba. Efwe onekhe mwalo esi khwabyala kimiruba. Wamanya kimiruba? Mulukanda bari Emituba. Emitoto, kimitoto. Kimitoto. Balala bari kimitoto. Nari Baganda muluganda bari babere emituba. Emituba. Aba kimiruba kyarura imwalo esi Khulu imetsi. isi mukhalila isi mukhatsya kimiruba. Ino ibumutoto. Imutoto. Ibumutoto eyo balanga lwe kimisala ikeke. Kimiruba ekyo. Kimiruba ekeke. Aba kiliyo mikali. Yuno aloma ari bari nga yakhwirire bakhubuwa khukusala. Ate kusala kwa paka bakha bakusyula kwosi kwesi Ngene kuli bakhubuwakho. nitsindi tsosi. Nitsindi tsene. Ari niwo na masaba aloma ari nga shili shiri. Kimisala kyesi ifwe khuli nakyo engaki mikumu nabi khusyula. Khotsa khumutoto emwale. Khune khwisisa wa imwalo emutoto isi kyesi khusyula mangu. Nga yakhwirire. Kili imwalo mwitila. So umwana wowo yuno in fact baloma bari shini shilomo mutoto. Aba ni lisina elindi bali butoto. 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 That one ale ma. Amambile mayi. Another name of is is butoto. Nisho shama khu kimisala. Mutoto. Muto kimitoto. Kimitoto. Nenga abe wefwe khuchilanga khuli kimina. Kimiruba. Kimiruba. Nemituba. Emituba. Ari umusinde yuno. Watsa wengile. Bamukisa watsa wengile. Wanywa waloma ari. Abo bo babene embalu bamuloma bari the thing is very hot. Okhenya kumwinyawo ta. Nefanani yakharukuruku nga khakhahamba mwayi umusani wase we tororo wayilewe. Aloma ari imbalu yonyene yifwilise. Nabulayi. Mukhana omulayi uyu. Ta. Yifwilise na khalayi. Khefwe nimbalu. So butoto yuno waloma ari abeyanga bayarafwere. Inakhola shi? Inenjile embalu. Ne papa wamuba nayo walomela no fwe khwakhufuchilisile ne wikha mwitila. So umukhana wase Dorcas baloma bari ba muwa opportunity. Barwa. Abo barwa bamuleshile khulwekhuba obe mwira. It is not their concern. Nibo bamuwele illustration bari imbalu yarafwana. Ate bamuwele illustration ikindi bari nga khwakhukhalile Ofwana ngohelo. itwaye eyo. Itwaye eyo yabewanga. Kila luchinji wanalolo mululanga muli nkokonjeru. Wawulile kumaya. Nayo lwalobelayo wabe warebakho oriya nefwe khuli mubujisu. Nke nkokonjeru. Nkokonjeru ndi mwalulanga muliena lunayo khachinjikha. Khama khungokho isuyo. Isi wanaletsa nayo. Asutetsa nayo nga bachirusilekho Likosi. Kumuru. Kumuru basenze. Kumuru. So umwana yuno bamukhala emalu wakuma. Shibamubwakho mitoto gyewe ekyo ta. Mbawo kwesi bashula ta. Mbawo kwesi bashula. Wawulile bayi Dorcas mbawo kwesi bashula ta. Ni papa we wamulomela ari alina the whole valley. Litile lyo lyosi. Liswa lyowo. Nakhuwele. Salileyo babana bo ube ni kamani mungomo mulimwalo. Waba wasangasile babandu khukuma shishindu kumwinyongo kukwesarera busa wakurara. Ni sikuka shawonile khuwela. Ni shikuka shawonile khuwela. Ni kimitoto khubatambisa khukhula Khukhula. Wa- bakhukhula ta. So mayi Dorcas iyo imbalu nayo yenjila angowa mutoto nakhubolele ni uyo aba khasina khekha khandi bali butoto. Mtoto. Kimiruba nakhubolele ndi balangayo bari bari mutoto. imitoto ari Shakila bamubo- kimisala cha kyekopakho lisina lyomundu nenga efwe khulanga khali khuloma khuli akhuyila babana emiruba. Miruba. Nenje lisi nanu wakila nuwo bekha emiruba butoto so therefore lisina lyasala lisina lye kimisala ekyo ari khwaramisa ni shifo shino shabanga shifo shawanale uwarere embalu mushikuka shebamasaba. So ari mutoto eyo isi ubona isi ukhatsenga tsitaru yetsa ni lisina lya butoto ate yetsa ni butoto wakuma embali ikhali yawe aba ta ate nga luchinji lulwene lwarama wanale ne baganda bali nkokonjeru babandu bakata bari ishindu isho shilayi. Ishindu shino shirera burafu, ishindu shino shirera busani, ishindu shino shirera omundu khuba watsoyile, ishindu shino bashikwara shaba shishefwe paka shalelo. Batandikha khukhala babana bawe buli mwakha. Ari nga khwitsile khunyolana lunakhu lulundi oba watuyile mumasaba ukundi bamasaba baba bakhala babana bawe buli mwakha buli mwakha aba bali ni bilyo bikali. Nelyo kumwakha kwesi inzala yalile khakumanye batamba bilyo baloma bari shikhunyala khwakhala babana nga bilyo mbawo ta. Niye watandikha owulila bari bari Kumwakha bakhala kwembalu. kimyakha kyembalu Okwo sikwembalu kuno shikuli ta. kwembalu ta. Mayi byaba biryo biramile khukhonjelekho bamasaba bo mushibala. Balebe nambasa inganikho eyi ibanga sinande khwakanikha paka nenga inyanga inyanga yatsile nabi wanya nabi wamukende nafe nambasa weyikilemo ari shesi unakhola tse wandikha asawo bubakha weyikilemo si manya sina shesi abe okhamanya ta manya sina shesi akanikhile shesi wambasa ori wabele nenga oli bukakafu onyala wetsa newekhala ano wasonzola namwe ta waloselakho silayi wakhusubisila ari akhakobole aloselekho ari akhumulekhe atse khwakhole nakhulundi khuloselekho ebilamileyo bikali byesi abe ani khusonzolamo mubuya ni ari mwambu nga nakhubolele wakhubolele wanale ari mubuya aba arye khukhwesa luno khulundi sinarame Dorcas Kimono iprogram Lumasaba to the world iyisina namanga okende nafe paka lwesi khukhabone khuri ibindu byebafe byamasaba khwabikhebulile babimanya abe babimanya bebilile babikhebulile abakhamanya ta babimanyile. Kambasa Dorcas Kimono lundi khukhwesa lundi wele alinde.